Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A tapu a fosi dei fu november di psa de Granlanti hori wan konmakandra fu Granlanti edeman. Na a konmakandra disi da sori taki Granlanti du prenspari sani di sa meki tanbun fu Srananman kon moro bun. Den di fu a komisi di mu luku fa a diftu pisi di Granlanti sidon e waka pristeri te nanga now san psa, fa sani waka, fa sani e go, te wi e taki abra tanbun fu Srananman. Prangoroman sa mu orga densrefi moro bun fu meki den kan abi wini na ini a prangrontori èn seti sani kon moro bun fu tyari en kon na fesi. So masra John Bleek, representi fu ILO, dati na a bigi wrokoman bontu, e taki. Dati meki den hori wan skoro di den kari Capacity Building Training for Agriculture Cooperations. Ini wrokomakandra nanga ministeria fu prangron kweki nanga fisitori, opo kondre tori nanga sport, nanga a ministeria fu wrokoafersi a training hori. A bigi orga di knapu a baka a skoro disi na FAO, a bigi orga di e luku nyantori fu VN. A bigi skoro fu wi, Anton de Kom Universiteit, e teki wan prenspari presi na ini wi libimakandra èn sa mu gro moro fara. Granlanti musu èn den sa wroko tu na tyaka fesi fu a skoro disi sobun meki a kon moro bigi. Disi presidenti Chandrikapersad Santokhi taki na a di 55 días natales fu a skoro disi, dati na a verprekti taki di mu hori fu di a skoro e opo en doro a dyen vakansi kba. A tapu 1 november di psa de, dan a tori disi ben hori na ini a Mama Kerki, Centrum Kerk. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.